Seandainya kita sekarang berbicara tentang perjamuan khusus yang menyertakan anak, dan itu anak memang memiliki hak seperti itu, makanya kedepannya pun ketika dikasih logakan akan melayangkan perjamuan khusus, berarti termasuk anak sudah ada bicara. Tidak lagi perjamuan khusus menyertakan anak, tetapi dengan satu istilah perjamuan khusus berarti mencakup semua, baik anak maupun keluarga. Saya kira perbincangan kita pada malam hari ini sementara cukup seperti ini. Apabila mungkin ada warga jemaat yang masih ada pertanyaan-pertanyaan, nanti bisa seperti kemarin yang sudah dibagikan dalam komisi atau di wilayah masing-masing, itu nanti bisa kita dalam bulan September ini kan masih bulan KTPC, kita seandainya ada pertanyaan-pertanyaan nanti bisa ditanyakan dan nanti akan kami usahakan supaya menjadi pemahaman bersama tentang dogma-dogma ajaran kita. Perjamuan kudus untuk anak-anak biasanya kan sidi dhisik katekisasi. Nah iki nek nang jemaat sing menanyakan masalah iki lho bingung. Perjamuan kudus untuk anak-anak kan terus sidi dhisik kudu katekisasi persiapan. Tapi untuk anak-anak kan urung sidi. Wah, kok ora paham banget kali aku. Daripada aku bingung, mending aku sowan Pak Pendeta. Wah, oh tak telepon Pak Yudi coba tak konengan. Tak jak barengan sowan Pak Pendeta. Aku kudu ana kejelasan, ora bingung dhewe aku maneh. Wah, tak telepon Pak Yudi coba. Mungkin bisa mungkin. Pak Yudi, oh ini Pak Yudi, ya. Halo Pak Yudi, ya jenengan saiki enten acara mboten? Oh, nggih matur nuwun. Niki rak kula napa jenengan pirsa masalah perjamuan kudus anak niku lho. Lah niku kula pengen sowan anu enten Pak Pendeta ya. Nek jenengan selo anu ajeng kula jak sowan mriku nuwun. Oh, nggih. Nggih nek saged matur nuwun. Mangke anu jenengan kula ampiri. Siap. Wih, lampirnya pakai. Dua le. Sami Pak. Sopir.
gas. Oh, aku tak sowan daleme Pak Beto sik ya. Amit, deh. Pak Yudi, kula nuwun. Pak Yudi, kula nuwun. Ye, Woi. wah Pak Agus. Nggih, sugih dalu. Dalu. Jangan mau kula telepon. Nggih. Anu, kula niku pengen sowan telepon Pak Wika. Oh, Jangan atuh nggih. nggih. Monggo lenggari. Matur. Wonten wigati napa, Pak? Anu, kalau ora kula menika nonton PA ini Sarasehan nika lho, perjamuan busana melibatkan nika lho. Nggih. Lah, kula manah-manah kok dereng paham ngoten enggak. Pamila kula menika pengen ulak pangertosan ngoten lho, Pak. Berita ngoten lho. Lah nggih. Berpun niku Ibu. Saya ini Wingi niku ingkang ngasta ngasta Pak Wawan. Oh, nggih. Ini lah menika Dados pripun sik. saya nipun. kula beli Pak Andi. Pripun saenipun sumama sakniki ajeng tindak mriku kan awan wonten griya napa mboten? Oh, nggih. Ngoten. Siap. Nggih, monggo. Nggih. Nggih. Halo? Halo, Pak. Iya? Wonten griya mboten nggih, Pak? Waduh, jawab menapa? Niki niku kula kalih Pak Agus badhe sowan wonten dalem jenengan. Niki Pak Agus niku wingi kan ningali YouTube. Napa Pak Agus? Anu niku Sarasehan. Sarasehan. Katakan niku napa perjamuan. Masa perjamuan anak. Nika Pak Agus dereng pinaham. paham. Ngoten niku, Pak. Badhe mengertosi sedayanipun. Pesen. Oh, iya. Anu sowan Pak, jangan rawuh Pak dalem Pak Yesua kemawon, sami mawon. Oh. Pinanggi kalian apa pendeta Yesua. Keterangan pun kami ya. Oh. Ya, nyer mampu teneng anu kula saged manggi ya. Kula teri sowan Pak Yesua. Rawuh wonten dalem Pak Yesua wonten pastori Cilen. Pangeran Pak Yesua pangeran.
Oh, nggih. Matur nuwun, Pak. Nggih. Nah, niki Pak Wan Sekinda. Dadosipun sowan wonten dalem Pak Yeswono. Oh, siap. Monggo. Dan pas itu lho. Nggih. Nggih monggo. Nggih. Kula mendhet bukune riyen. Oh, berapa ini pernah kok? Ngerampun lho gak gune. Nggih, mboten napa. Oh, jadi matur nuwun. Pun, enggak. Selaka banget. Nggih, lanjut. Ini piyambak napa? Nggih. Oh, kira-kira mboten napa. Tak betul piyambak. Oke, siap. Bali kan mboten mendang. Nggih. Nggih. Lagi. Pengen telepon dia. Kita bersih. Lampunya nyala gitu. Nggih. Lanun, udah dah. Lanun. Oke, sekedap. Pak Pendeta, lanun. Bagus, Pak Yudi. Monggo minarat, jangan lebet. Lanun. Monggo minarat. Wah, kadengaran mereka. Oh, Wah, nggih dicopot riyen. tapi kata senopo menika dalu-dalu. Menika Pak Agus. Nggih. Oh, dan Pripun? Oh, lha pripun? Canggih kula suami mriki. Nggih. Ngaten Pak Pendeta. Nggih. Kula mriki menika kan kula menika badhe kulak pangertosan. Oh, nggih. Ini PA Salasan Kalau pengger. Oh, wonten channel YouTube Kajero Gadang menika nggih. Oh, nggih. Napa wonten wacana perjamuan kudus ingin melibatkan lare anak. Lah menika sak pangertosan kula kan wonten proses dipun lampahi. Nggih. Pamanipun mangke apa setelah itu menika katekisasi rumin ta menika? Nggih. Katekisasi rumin. CD Nggih. nggih. CD. Sasampunipun lajeng samangke saged derek perjamuan kudus. Nggih. Lah menawi tasih lare alit. Lah menika dasaripun napa nek? Kalau paham banget. Nggih. Sepatus langkung bebles Nggih. mantos sampeyan niku lho. Napa malih dibenet mangke dasaripun atap napa Ah, ngaten to? nggih. Oh, nggih. Nggih. Kalau pesan mau saderengipun Pak Agus kaliyan Pak Yudi tidak mriki kula nggih nembe maca-maca materi katekese. Katekese niku sakmenika kan mlebet bulan katekese. Oh, nggih. Nggih, bulan pengajaran. Lah mila kalesan minggu kapengker menika channel YouTube BKJ nggih ngulas babagan katekese soal perjamuan kudus sarangan. Nah, menika wonten bahanipun nggo senang sarangan lho. Nggih. Nah, niki materi katekese monggo kita bahas sarangan. Oh, nggih saderengipun kita bahas materi menika Dari anu nggih
ngopi riyen nggih. Kula damel ngopi riyen. Mendayu mengke. Damel piyambak, Pak? Nggih. Nah, mengke bahasane men rabi gayeng. Nggih. Monggo dipun unjuk kopinipun. Nggih. Monggo diunjukin Pak Agus. Monggo, Pak. Unjuk. Nah. Sedap. Nggih. Nah, kalau kita sampun ngopi, derengipun kita sami bebesaken babagan katekese utawi mau ingkang dipun sunaken pirsa. Monggo kita saderengipun nyuwun panunipun Sang Roh Suci rumiyin kita sami nuwun ing salebeti panjenengan. Nggih. Gusti Allah ingkang adhampar wonten ing kraton ing swarga maha mulya, Gusti ingkang dados tuing pitulungan kawula, ngaturaken agunging panuwun syukur dhumateng Gusti awit berkah paduka ingkang sampun paduka paringaken tumrap kawula sami. Wonten ing wekdal menika Gusti kawula sarengan badhe bahas wonten ing salebeting bahan katekese nggih wonten ing jaman Kudus sarengan kalian lare kawula nyuwun kepareng paduka tuntun paduka kanthi paduka ayomi saking witan dumugi pungkasan satemah menapa ingkang dipun bahas utawi wonten ingkang dipun dados rontakan wonten ing wekdal menika saged dadosaken pangertosan tumrap kawula sami. Kawula nyuwun panuntunipun Sang Roh Suci pareng paring kawicaksanan tumrap kawula sarengan wonten ing mriki anggen kawula nampi dawuh paduka. Kawula ngrumaosi Gusti bilih wonten ing salebeting kawula ndedonga kathah dosa saha kalapatan ingkang pinanggih kawula saestu nyuwun pangapunten. Dan sedaya menika kawula njukaken wonten ing asmanipun Gusti Yesus Kristus. Matur nuwun Gusti. Amin. Nggih, saderenge kula nerangken babagan Bujana Suci sarangan kalian lare, kita kedah mangertosi satosipun perjamuan kudus itu apa toh? Nah, perjamuan kudus itu kan sebenarnya ketika kita mengikuti perjamuan kudus dalam ibadah, kita itu sebenarnya mengenang karya keselamatan Allah. Mengenang karya keselamatan Allah di mana keselamatan itu diberikan kepada semua orang. Nah ini dan jadi pokoknya semua orang itu artinya tidak terbatas itu orang besar atau orang kecil. Nah seperti itu. Jadi ketika orang dewasa itu juga menerima keselamatan, pastinya anak-anak itu juga menerima keselamatan. Karena apa? Keselamatan itu adalah harta rohani yang harus dijaga seperti itu. Mengenai wonten sabda panggilan Gusti itu ya bagus, itu ada dasarnya ketika kita mengerti dalam perjamuan kudus itu kenapa keselamatan itu sebagai harta rohani yang dijaga. Nah itu kita bisa baca di dalam 2 Korintus 4 ayat 10. 2 Korintus 4 ayat 10 nanti minta tolong Pak Yudi dibacakan. 2 Korintus 4 ayat 10. Betul. 2 Korintus 4 Ayat 10. Kami senantiasa membawa kematian Yesus di dalam tubuh kami, supaya kehidupan Yesus juga menjadi nyata di dalam tubuh kami. Niku satosipun wonten ing ayat 12 menika sampun dipun tangsaken utawi sudah dijelaskan ketika bagi siapa saja yang menerima karya keselamatan itu memang harus dinyatakan di dalam kehidupannya. Jadi ketika orang dewasa atau anak-anak itu menerima karya keselamatan, yang menerima karya keselamatan itu juga harus menyatakan di dalam hidupnya supaya hidupnya itu sesuai dengan kehendak Allah, seperti itu. menawi lare-lare. Nah, pasti nggih kan dados bingung mesti ngaten dados. Lah kalau misalnya
yang dewasa itu bisa mengikuti kehendak Allah, tahu maksudnya atau bisa belajar. Nah, kalau anak bagaimana? Di dalam hal ini yang harus menjadi penekanan yaitu bahwa ketika anak-anak itu juga menerima keselamatan dan tadi juga harus menyatakan dalam hidupnya, yang bertanggung jawab atau yang harus membimbing itu juga harus orang tua. Karena kalau anak-anak itu tidak dibimbing, tidak diarahkan, maka anak-anak gak mengerti. Jadi intinya di sini adalah orang tua juga harus ikut bertanggung jawab untuk membimbing mereka. Nah, di sini peran orang tua sangat penting sekali. Jadi penting dalam membimbing, mendidik, mengarahkan anak supaya anak itu dapat mengungkapkan, menyatakan dalam kehidupannya bertekun di dalam Tuhan. Terlebih lagi jika orang tua yang sudah membaptiskan anak-anaknya, mereka bertanggung jawab di dalam membimbing dan mengarahkan anak-anak tersebut sampai anak-anak tersebut itu mau mengakui, percaya atau sidi. Nah, seperti itu. Neng ngaten Pak Pendeta. Kaitannya napa perjamuan sing mlebatan napa tetales napa landas sabda panjenengan Gusti lho. Ketika kita tadi sudah berbincang banyak tentang ini, itu juga ada dasar di Alkitabnya. Coba nanti dibaca Pak Agus di dalam Galatia 3 ayat Galatia 3 ayat 26 sampai 29. Ya, coba dibacakan lebih dahulu. Galatia 3 ayat 26 sampai 29. Demikian firman Tuhan, sebab kamu semua adalah anak-anak Allah karena iman di dalam Yesus Kristus. Karena kamu semua yang dibaptis dalam Kristus telah mengenakan Kristus. Dalam hal ini tidak ada orang Yahudi atau orang Yunani, tidak ada hamba atau orang merdeka, tidak ada laki-laki atau perempuan, karena kamu semua adalah satu di dalam Kristus Yesus. Dan jikalau kamu adalah milik Kristus, maka kamu juga adalah keturunan Abraham dan berhak menerima janji Allah. Itu sudah tertera di dalam Alkitab, di dalam Galatia tadi, bahwa anak-anak Allah itu ternyata tidak ada batasannya. Jadi ada orang dewasa, ada anak-anak, lalu ada anak kecil. Itu melepaskan atau menghindarkan dari sekat-sekat tadi. Kalau kita masih berpikiran bahwa yang menerima perjamuan kudus itu hanya orang dewasa, berarti kita masih memiliki sekat-sekat tersebut. Padahal yang diterangkan di dalam Galatia tadi, bahwa ketika anak Allah yang menerima keselamatan itu semua, tidak ada sekat-sekat. Dari anak, dewasa, laki-laki, perempuan, orang tua, kaya miskin, tidak ada suku, betul. Yang mau menerima keselamatan Allah. Karya keselamatan Allah ini memang diberikan kepada kita yang mau menerima dan tidak dipilah-pilah atau tidak disekat-sekat. Sehingga ketika kita menerima perjamuan kudus yang dimana itu mengenang karya keselamatan Allah, maka karya keselamatan Allah itu juga berhak diterimakan kepada anak, tidak hanya kepada orang tua saja atau kepada yang dewasa saja, tetapi kepada anak juga. Keputusan ini sebenarnya tidak semata-mata dibuat mesake anak kok melu digawe melu tidak seperti itu. Itu melalui pertimbangan yang sangat panjang. Ingat taksipun. Ya, dari pertimbangan teologi, pertimbangan biblika, lalu ada pertemuan-pertemuan. Jadi itu pertimbangannya sangat panjang, sehingga apa yang saat ini
perbincangkan itu tidak hanya perbincangan kemarin sore atau perbincangan baru saja, itu sudah lama itu proses yang panjang. Maka kita harus mengetahui ternyata bahwa perjamuan kudus bersama dengan anak itu ternyata memang sudah dibicarakan dan itu sudah dipergumulkan juga, dan kita ada dasarnya juga ketika kita melihat atau ketika kita mau bersama-sama berperjamuan kudus dengan anak, itu tidak hanya sekedar alasan supaya anak itu mengikuti saja, tapi ada dasar yang pokok penting bahwa anak itu juga merupakan harta rohani yang berharga, yang berhak menerima keselamatan. Sami. Jadi gambarannya sama seperti itu. Ngaten, nah Pak Pendeta, niku kan menawi kula sampun pono lah, sampun mangke ajripun menawi wonten piantun kula lepat anggenipun jawab ra nggih gitu. Nah niki ra pun paham wonten napa tetales tandesan sabda panten Gusti lajeng wonten perjalanan yang panjang agem nemtokaken menika. Terus menika sing menawi kula pribadi kok sampun lumayan paham. Jek kepengin menapa kok kedah wonten napa melibatkan anak-anak dalam perjamuan kudus. Menika katosipun sampun pono. Bila menawi mangke Pak Yudi utawi Pak Agus wonten kita kangen-kangen paget nggih. Kirang pun ngaten malah sih. Nggih, Saged berlanjut, Iki saged apa anggotakan kali ngopi-ngopi ngaten. Ngaten Pak Yesa menika kasusipun sampun sekap. Oh, ngaten. Jika keteranganipun menika sampun dalem tampi kanthi pono. Nggih. Lajeng dalem ngaturaken matur nuwun sanget lan menika kula lan Pak Yudi badhe Oh, nggih. terus pun gamblang nggih. Pun sedat badhe numpak. Nggih. Menawi badhe terasa, saya badhe pamit. Monggo saderengipun Pak Yudi kalian Pak Agus menika undur dhateng dalemipun ya Pak piyambak. Kita dedonga rumiyin nggih. Mugi-mugi dumugi dalemipun pinanggih wilujeng awit pangandikanipun Gusti. Monggo kita sami dedonga rumiyin. Allah ingkang adhampar wonten ing katuning swarga maha mulya, kawula ngaturaken agunging panuwun syukur awit pepanggihan wonten ing wekdal menika paduka sampun nganti, paduka sampun ngayomi satemah wonten ing salebeting pepanggihan menika kawula saged mangertosi menapa ingkang dados pangertosan wonten ing sakramen bujana suci sarengan kalian lare. Kawula sedaya malih badhe mungkasi panggihan menika, kawula badhe nglajengaken ayahan tanggung jawab ingkang sampun paduka pitayakaken tumrap kawula. Kawula nyuwun panuntunipun Sang Roh Suci. Kepilih wonten ing kawula wekdal menika wonten rembakan ingkang boten dadosaken rena ing kalih paduka, kawula saestu nyuwun pangapunten. Lan sedaya menika kawula njakaken wonten ing asmanipun Gusti Yesus Kristus. Matur nuwun Gusti. Amin. Nggih. Pak Yudi, Pak Agus, dherekaken sugeng pundhut. Nggih, rahayu Gusti Yesus tansah menawi. Nggih. Bye-bye. Nggih, monggo nggih. Suci.